Ndabaye kaze mu gendo cy'amasengesho kidasanzwe mushizo Ntabimana Jibril no musimana dugiriye ubuntu idumutumire reka ndamubahe abi idondore. Ego murakoze cyane ndabashimiye cyane ko mwantu muri kino cy'amasengesho cy'uwo munsi ko namwanyumviye ko ni ubuntu bw'Imana rero ndiza kutogira ibihe byiza muri kino kiganiro hama nkaba nitwa Ndayishimiye Bertrand ego nkankorera Imana. Amen amen amen. Ndizera yuko uyu mwanya ari mwanya mbere ko dutangura ngo dufate umwanya wo gusenga kugira ngo umuntu wese akadukurikirana tuje mu mutima umwe kandi musabe adufashe gusenga hama nawe we umutima wawe ushire mu kwitega Imana ko Imana no musaza kugenderera. Ego aho muri hose ndabasabye ko twafatanya mu mwanya wo gusenga kugira ngo kino kiganiro kitubwire kimaze mu buzima bwacu. Data mu izina rya Yesu turagushimiye cyane kwa kino kiganiro cy'uno munsi turagushimiye ko kiganiro ciza cyane mwami kiza gufasha benshi mu izina rya Yesu Kristo. Turasenze mwana kiganiro papa amajambo tukuvugira hano mwami aduha amajambo adakubaka umuntu wese adakurikirana kino kiganiro mu izina rya Yesu Kristo. Amajambo mwami ari mu buzima mwami amajambo mana azana impinduka mu buzima bw'abantu. Turasengeye mwami wa Yesu Kristo umuntu wese adakora televiziyo gitaje mwami ngo kino kiganiro mana kizana impinduka mu mutima wiwe kizana impinduka mu muryango wiwe kino kiganiro mana kizana impinduka mu gihugu mwana mu izina rya Yesu Kristo. Mana umutima wo gusenga mana impemu yo gusenga mwami ize gufata abantu mwami badakurikirana kino kiganiro mu izina rya Yesu Kristo uzobukoze cyane mwami wanje ku buntu mwami uherekeze kino kiganiro mwami ku muntu wese akaraba televiziyo gitaje mwami ubuntu bwawe mana umukore ko mana ubuntu bwawe umuhindure mana mu izina rya Yesu Kristo uzobukoze cyane mana yanje ni mu izina rya Yesu tubisenzemo amen amen amen. Uno munsi mana yashyize umutima wacu cyambere ivuga ngo ikibanza cy'amasengesho mu gufata ingingo uri kuradukira n'umusoma ndakubaze mbega iyo ugira ufata ingingo mbega urafata umwanya wo gusenga urafata umwanya wo kubisengera. Kenshi abantu benshi bisanga bari mu bibazo ugasanga ubuzima bwabo uko buva mu bibazo buja mu bindi kubera ko batigeze bagira umuco wo kubazima batigeze bagira umuco wo gusenga. Iyo tuko turavuga rero gusenga zose kuvuga iki gusenga nukuganira n'Imana gusenga. Iyo tuko tuvuga gusenga nuko hariho ikiganiro kiba hagati yawe n'Imana urabwira Imana ikakubwira. Rero abantu benshi ntibizera ko Imana basenga ari Imana yumva ivyo bavuga. Dusome mu Mateyo 7:8 biravuga ngo musabe muzohabwa murondere muzoronka muramutse muzokugurirwa kuko usaba wese ahabwa urondera aronka uramutsa yugururirwa uri kurangukira no mutwe gutahura yuko bivuga ngo musabe ushobora kuba ufise ico kibazo utari kurabona inzira utakurabona ico ungene wokora uburongozi ingene wo kwifata ico Imana irifuza kwisaba niwe isaba uzomenya ico Imana igomba. Kadusoma imigani cya 13:9 avuga ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe ariko uhoraho niwe ariko uhoraho niwe atumbereza ibirenge vyiwe. Umutima w'umuntu hari igihe wigerera inzira ukavuga jewe ngira mfata ino nzira jewe ngira mfata ino ngingo mugabo ijambo ry'Imana ritubwira yuko uhoraho niwe atumbereza ibirenge vyiwe. Reka rero ukurangukira no munsi wige kubaza Imana biciye mu masengesho ko niwavyiga Imana nyene niyizi yuja Imana nayo nyene niyizi aho igomba kuja ntuwihende usanga bafata ingingo zitarizo. Reka mpe akanya n'umutumire wacu agira icyo bivuze ko nawe. Ego murakoze cyane mu vye ijambo rikomesha ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe ariko uraho niwe atumbereza ibirenge vyiwe. Umutima w'umuntu wama wifuza gucana kanaka kuvuga ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe ariko uhoraho niwe atumbereza ibirenge. Mu buzima bwa misi yose tubayeho umuntu arafata ingingo z'ubuzima ugiye kuraba ku munsi umuntu arafata ingingo kandi ingingo afata ni nyinshi cyane. Jibril kubona wambaye gutyo onye wabihisemo cyane bari kwambara indi shati bari kwambara indi koti ariko wahisemo kwambara uko wambaye kuno munsi uri muri kino kibanza nuko wabihisemo wari guhitamo kutaza. Rero umuntu uravye ku munsi afata ingingo ibihumbi n'ibihumbi kandi ugiye kuraba ingingo umuntu afata zirafise inkurikizi ku buzima bwe bwa misi yose. Uravye no munsi uko umuntu abayeho canke uko umuntu yumvira bivana n'ingingo yafashe muri kahise. Rero ntibitangaje ko no munsi hari abantu bagira nabi hari abantu bagira neza
hari abantu biyumvira neza, hari abantu biyumvira nabi, hari abantu bavuga neza, hari abantu bavuga nabi. Ugiye kuraba, ugiye kwiga ku buzima bwabo muri kahise, usanga hari ingingo bagiye barafata zatumye baba uko bari no munsi cyane gose. Rero ugiye kuraba n'ibihugu, ugiye kuraba n'amafamiye ukuntu abayeho bivana ingingo zafashwe muri kahise. Rero ingingo ni ikintu gikomeye cyane mu buzima bw'umuntu. Ariko hano havuze ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe, ariko uraho niba tumbereza ibirenge vyiwe. Imana ishimwe cyane ko ndadufise uhoraho. Amina. Dufise uhoraho atumbereza ibirenge byacu. Kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo Imana yaturemeye muri Kristo Yesu imbere ko amatanguriro yose ashigwa, ngo dukore kuba vyiza ivyo Imana yateguye ngo tubigenderemo. Abanyefeso chapter 10 ngo twaremewe muri Kristo ngo dukore ibikorwa vyiza ivyo Imana yateguye ngo tubigenderemo. Ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu amenye ngo hari ibikorwa vyiza Imana yateguye ngo agenderemo. Rero hari ikibanza kiri mu bikorwa vyiza ni muri Kristo Yesu. Ingingo ya mbere ikomeye cyane umuntu ashobora gufata kiri munsi y'izuba niyo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ubuzima bwiwe. Kandi iyo ngingo umuntu ashobora gufata adashobora kurokreta ubuzima bwiwe aticuza n'umunsi wa rimwe. Aho byose bihera nuko nakira Yesu umutima wawe, maze kwakira Yesu ibindi birakurikira byose, kuko muri we hari ibikorwa vyiza Imana yateguye ngo tubigenderemo. Rero iyo umuntu ahuye n'Imana, Imana ihindura ivyo byose. Rero hano havuze ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe, ariko horaho niba tumbereza ibirenge vyiwe. Imana ishimwe cyane kubona hariho inzira Imana yateguye ku bwanje, kubona hari inzira Imana yateguye ku bwawe, kubona hari inzira Imana yateguye ku muntu wese ariko aba hashitive muri kano kanya. Umuntu wese ubuzima bw'Imana yabwanditse mu gitabo cyayo. Amina. Nukuvuga yuko hano ku isi nta kintu gishasha tuje kuzana, ariko tuje kubaho bwa buzima Imana yateguye. Rero iyo umuntu yegetse umutima we ku Mana, hano haciye avuga ngo umutima w'umuntu wigerera inzira yiwe, ariko horaho nibatumbereza ibirenge vyiwe. Amen. Imana ishimwe ko dufise uhoraho atumbereza ibirenge byacu. Wagira ukatire agoshe, muga Imana ibati agoshe hariyo danger. Imana igatumbereza ibirenge byawe, kavuga ati oya ja droite. Wagira uhitemo ko mubana na kanaka, ariko Imana igahindukiza ibirenge byawe, avuga ati ahubwo mukwiye kubana na kanaka. Kubera iki? Kubera Imana irati destiny yawe yose. Umva uriko uravuga gutyo, hari abantu benshi uno munsi usanga yagiragira mariage n'umuntu, Imana ikabihindukiza akababara. Mugabo aheze imyaka akavuga kweri Imana itabikora, Imana itampindukiza, yego sinari mbone ko ndaba muri ubu buzima. Rero ingingo zose dufata uriko uradukurikirana, ingingo zose ufata nizo zidetermina iyo uzoja, nizo zidetermina ico uzoburi. Nkuko reka bivuga nimba no munsi ndiko ndavuga hano ko nafashe ingingo, yego nafashe ingingo yo gukora kino kiganiro. Yo nafata ino ngingo simba ndi ngaha kandi ivyo gukora kino kiganiro hari hano biriko biranja, yego nawe uriko uradukurikirana no munsi fata ingingo nziza. Iyo ngingo nayo utegerezwa kwiga kuza imbere y'Imana. Hari umurongo uvuga mu migani 16 umurongo wa 3 ngo ureme kuhoraho ibikorwa vyawe niho imigabo yawe izokomera. Urafisi yuri kuraje, urafisi ibikorwa ushaka gukora biremeka Imana, vyereka Imana. Urafisi urashaka ko Imana ikucira inzira ahantu mu bazima, uvuge Mana mbega ibi bintu uri kumwe nanje cyangwa uri kumwe nanje, mbega Mana ahantu urahanshaka cyangwa ntuhanshaka. Abantu benshi muri kino gihe bariko barifuza kugenda hanze, mugabo mbega uyu mugambo wo kuja hanze Imana iri kumwe nawe. Ubuye turi mu gihe abana bariko baja ku mashuri, mbega wowe umuvyeyi iryo shuri kuramutwaramo ni umugambi w'Imana, kuko ari abana bagiye mu mashuri kanaka bakavayo barahindutse, bafite ingeso mbi, barabanywa rumogi, bangwa amatabi, ubuzima bwabo bwarahindutse kubera ko umunsi umwe umuvyeyi yafashe ingingo, kubera ko umunsi umwe umwana yafashe ingingo. Rero wowe uri kuradukurikirana no munsi iga gufata ingingo wasenze, uvuge Mwami mbega handi ndiko ndaja na mahoro. Yego ahubwo ufite ijambo ryiza ngo ureme kora ibikorwa vyawe niho imigambi yawe izokomera. Nta muntu numwe atifuza ko imigambi yibikomera, nta muntu numwe. Umuntu wese yamayifuza ko ibintu byo bigenda neza, ariko hano hariyo sokri ikomeye cyane ngo harimo ibanga rikomeye cyane ngo ureme kuhoraho ibikorwa vyawe. Amen amen. Hariho kubihoraho. None ubihoraho gute? Mu gusenga cyane gose, apana mu kunuma, apana mu kwiyumvira. Ureme kuhoraho ibikorwa vyawe, uravuga ukabwira Imana. Yego urashaka gukora iyo business vyereka Imana
urumva urashaka kwinjira muri kiya gihugu vyereka Imana urashaka kwifatanya n'ujya muntu vyereka Imana nikibavuga ngo ikibanza c'amasengesho mu bijanye no gufata ingingo hano havuze ngo uremeye kora ibikorwa vyawe niho imigambi yawe izokomera bisigura iki iyo utaremetse ibikorwa vyawe uhoraho imigambi yawe ntikomera kuba Imana irazi ko dufite imigambi Imana irazi ko dufite imigambi Jibril hari abafite imigambi yo kubaka ingo zabo hari abafite imigambi yo kuja mu bindi bihugu hari abantu bafite imigambi yo gutanguza business kanaka cyangwa uruganda kanaka imigambi y'abantu ni myinshi ariko hano havuze ngo uremeye kuraho ibikorwa vyawe niho imigambi yawe izokomera umva Imana ivuga ngo ibi bivuga ngo uremeke kurebeka misanzu bishobora kuba bikuruhije muri no mwana utari kurabona aho uzokura amafaranga y'ibintu kanaka bibwira Imana fata uko kuntu uremerewe ubizanira imbere y'Imana ubiremeye kuvuga mwami jewe ibintu birandushije icyo nzi ni kimwe nuko hari ibikorwa wateguye ko nzokora sinifuza rero guhusha gukora ibikorwa wateguye ko nzokora mwami ino migambi yanjye ndayizanye mwami bino bikorwa ndabizanye bize mu maboko yawe ngwino ndongore ngwino mfashe kutamfashe sishobora kubikora tukiri ngaho nyine Jibril reka dusome no murongo uri muri Luka ica 3:12 okay Luka ica 3:12 avuga cyane muri iyo minsi avayo aja ku musozi gusenga akesha ijoro asenga Imana ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe atoranyamo 12 abita intumwa Simoni uwo yise Petero Andrea mwene nyina Yakobo Yohana Filipo Bartolomayo Matayo Toma Yakobo mwene Arufayo Simoni yitwa Zerote Yuda mwene Yakobo na Yuda Iskariote yabaye umuguranyi Imana ishimwe cyane hano havuze ngo muri iyo minsi avayo aja ku musozi gusenga ntiyagiye ku musozi kwiyumvira ntiyagiye ku musozi kwandika igitabo yagiye ku musozi gusenga muri iyo minsi avayo aja ku musozi gusenga akesha ijoro asenga Imana ntibavuga ngo yasenze isaha imwe yarakesha bavuga ngo akesha ijoro asenga Imana ntiyavuze ngo agiye ku musozi ngo kuvuga nabi abashaka kumugirira nabi yavuze ngo akesha ijoro asenga hari abantu bagenda iyo bagiye gusenga ugasanga ari kuri WhatsApp ugasanga ari kuvugana n'abagenzi kuri telefone ariko ngo ari masengesho hano havuze ngo muri iyo misa baje ku musozi gusenga kesha ijoro asenga Imana Imana ishimwe ngo asenga Imana hano havuga ngo ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe aturanyamo 12 abita intumwa umva yarafise abigishwa benshi hariho benshi bamukurikira ariko kubera mission yarafise kubera igikorwa yabona imbere ngo akesha ijoro ryose asenga ngo ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe yarabahamagaye amaze kugira nti gusenga ijoro rikeye ahamagara abigishwa biwe aturanyamo 12 abita intumwa ntiyatoye bose yatoye 12 reka ndakwereke Jibril ibintu bifise amakonsequence ateye bwoba raba ngaha mu byashoye Yohana 21 umurongo wa 14 havuga gucyanya havuga ngo urugo rukikuje uwo mugwa rufise imishinge 12 yanditswe ko amazina 12 y'intumwa 12 za wa mwagazi yumvire kuri wa mugwa hariho ya mazina 12 ibi abantu bose bagiye gutora byari ibintu bifise inkurikizi zikomeye cyane muri eternite uno munsi nimba tuko turavuga buno butumwa uno munsi nimba tuvuga ko twakiriye Imana mu gihe bwacu byavuye kuri abantu 12 Yesu yakoze mu yandi majambo kugira afate ingingo yo gutora umuntu umwe tuvuga baziko yamusengeye nk'isayimwe tuvuga mana uwa mbere yitwa gute bizogenda gute kenshi rero turavuga ngo tuge dufata ingingo y'ibintu kanaka mugabo ugasanga ingingo tubifata n'iminenegwe mugabo Yesu biratwereka yuko yari afise objective yari yo gutora intumwa ziwe biri tubwira yuko aragenda arakesha ashobora kuba yararize ashobora kuba yaraboroze mugabo iryo joro ryose aravuga mwami simva hano utanyeretse umuntu cyangwa abantu wifuza ko dukorana no mugambi abantu bazoshobora gushikana ubutumwa bwiza Yesu ashaka kuba bivuga ko dero commencement Yesu yari yaratanzwe uko gutanga ko yarazi ko azotanga mugabo yategezwa gusiga abantu bazobandanya mission yamuzanye nkano hano rero ushobora kuradukira muri no mwanya izo ngomba gufata ivyo bintu ushaka gukora bibwira Imana kuko Imana yoyo irabona kazoza egera Imana uvuge mwami ndongora mwami shoboza mwami ega ntavyo noshobora igihe utari kurabikora
uzosanga ubuzima bwawe buriko buragenda nabi, ingingo uriko urafata ziko zigenda nabi. Rero uriko uradukurikirana, iga kubaza Imana, iga gufata ingingo biciye mu masengesho nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yabikoze. Bivuga ngo twigane Imana nk'abana batoya, kandi uwo dukwiye kwigana icitegerezo cacu ni Kristo Yesu. Yes, wonaga Jibril, ndakunda intumwa za Yesu Kristo. Raba mu byakoze nk'igice ca mbere 20 gushaka kwa 24 gutyo onye ntabwo gucyanye ngo kuko mu gitabo ca Zaburi handitse ngo iwe hasigare umusaka kandi hakagire uwundi ahaba, kandi ngo ububwiriza bwiwe busubiremwo uwundi. 21 nuko muri abo bagabo twahora tugendana igihe cose umwami Yesu yari akiri muri twebwe amaja n'amaza, atanguriye kukubatiza kwa Yohana ukageza ku munsi yadugiriwemwo aduganywe. Umwe muri bo akwiye kuba icabona hamwe natwe cyo gushingira intahe ukuzuka kwiwe. Bahagarika babiri. Umwe ni Yosefu ariwe Barusaba, irindi ni Yusito, uwundi niwe Matiya. 24 barasenga bati, mwami niwe uzi imitima y'aba bantu bose, none werekane uwo utoranije muri aba bompi. 25 ngo asubira mu gishingo ca Yuda muri iki gikorwa cyo kuba intumwa, ibyo yataye akaja ahiwe. Bari bariganye Kristo. Ndabira hano hantu nubwo tutazi amasengesho Yesu yasenze ari ku musozi, ariko hano hantu turabona zino ntumukuntu zasenze. 24 barasenga bati, mwami ni wewe uzi imitima y'abantu bose, none werekane uwo utoranije muri aba bompi. Erekana utoranije kuko ni uzi imitima y'abantu. Jibril, umutima w'umuntu ashobora kwihenda cyane gose. Mugaraba zino ntumwa hari abagabo babiri bari imbere, hari Yosefu hari na Matiya, kandi abantu bagendanye nabo kuva kera. Mugana ubwo bagendanye nabo kuva kera, hariyo umwe Imana ishaka muri ico kibanza ca Yuda. Yashaka Matiya. Mugabo batamwe kugira gusenga, ntibagize kanjenje. Nta kanjenje. Oya ngaha ntibirimwo. Bari babizi yuko kugira umuntu atora ikintu, atora umuntu cyangwa agire shwa iteza kuva mu Kumana. Imana niteza kurongora ibirenge byabo. Jibril raba. Uno munsi hari igihe umuntu ashaka guhita mu bazobana. Kuko umuntu muzobana erega arakomeye cyane mu vyeke muhamagaro wawe. Ukayifata nk'ibisanzwe. Ukaraba kayobe, ukaraba ko yirabura, ukaraba umuryango avamo. Mugahijya y'ivyo hari ico bita umutima. Cyane gose. Hari ka kantu washimye. Ariko kazokora intambwe muri kazoza. Cyane gose. Muga iyo wasenze Imana yarongora intambuko zawe. Amen. Hari igihe abavyeyi bashaka gutorera amashuri abana babo bakabarungika hanze, ugasanga ko umwana yagiye twagarutse. Barumvise ko ishuri ari ryiza ngo ntibazi biriyo. Mbega wa muvyeyi ko hari ibintu kano kanya ntiwotangura gufata umwanya wo gusenga ngo Yesu akeshije ijoro ryose. Erega uwo mwana wawe ningabire y'isi, kandi urikukina nakazoza kiwe kazokirukakina, kandi umunsi muzoyibaza uwo mwana wawe. Erega uyonse umwana ni responsibility. Cyane gose. N'abakozi dukoresha muhira, ujya mukoze adorera abana bawe, erega niwe badomana umwanya munini ya cyane uzabibere ku kazi. Muga iyo wamisengeye Imana yarongoye intambuko z'umuntu akaza muhiri wawe arungitswe n'Imana. Amen. Uko onye wifuza ko hazu Imana niko Satani yifuza kurunka habiwe cyane gose. Canke abantu bafite ama entreprise ntupfe gutora umuntu ari wese ngo mushe mu kibanza position d'autorité tanga urusenge. Hari gihe ushobora kwashiraho muvukana abo akarozo kwica society wawe akayugaza. Rero mu buzima tuba bwa misi yose twige gusenga kugira ngo amahitamo yacu abe amahitamo arongowe n'Imana. Amen. Imana yigeze kubwira Abisirayeli umunsi ngo nshize imbere yanyu urupfu n'ubugingo, hitamo ubugingo ushobora kumererwa neza mwebwe n'uruvyaro rwanyu. Amahitamo yacu mu buzima arafise impact ku ma generation cyane gose. Raba Yesu yahisemo intumwa, muga guhitamo intumwa zivuye ku Mana byagize impact gushika ku buzima bwacu no munsi tubaye turiko turazivuga, kandi bizagira impact no muri eternity. Amen. Uko nyene uvuze ngo guhitamo kwacu, uvuze kuri Yesu kuntu yahisemo intumwa, ugiye kuraba mu itanguriro n'umusi nimba no munsi abantu bose bahindutse abanyabyaha, ni kubera ko hari umuntu umwe yahisemo. Adamu na Eva yahisemo ibyo Satani yamubwiye, areka kumva ivy'Imana yavuze. Imana yabwiye igiti muze mu kigeko kuko umunsi mwakiriyeko nta kabuza muzopfa. Imana yari yashizemo iravuga ukiriye egari gufa. Hama
baranka kumvira Imana bumvira Satani. Iyo uko kutumvira Imana iyo shwa bagize niyo no musi kira nizo ngaruka ziko zijashikira isi yose umuntu wese aminose. Rero uri kuranga no munsi ushobora gufata ingingo witwa kari ntoya mu buzima bw'iwawe, kashobora kubaraka ingingo ntoya ukavuga je no munsi yikwicarana n'abajya abantu wicaranye nabo bashobora guhindura ubuzima bwawe bwose. Ibirivuga ngo abagenzi babi bica ingeso nziza. Ushobora gufata ingingo kwicarana n'abantu umutima ukumva yuko abantu sibo, mugabo waraba mu maso ukabona umengo abantu barafise ahantu bazonshikana. Biri tubwira ngo tugendeshwa n'ivyo tubonesha amaso yacu, tugendeshwa n'ivyo twizera. Reka wewe uri kurangana no munsi ugendesherezwe n'ivyo wizera. Ivyo Imana ikiravuga mu mutima wawe. Bibiri tubwira ngo abantu ngo gona mwe mu Imana ngo nibo bana b'Imana. Reka mwe mu Imana kurongora, kuko niya kurongora ntuzogira amashwa mabi, ntuzofata ingingo zitarizo, ntuzogira abagenzi bataribo, ntuzokwiga amashuri atariyo, ntuzokora akazi katariko, ntuzokoresha abantu bataribo. Igihe wize kubagendana n'Imana wibaza uvugana nayo ntuzokwihenda. Kama dusoma umurongo wa muri Yakobo igice ca mbere umurongo wa 5 biruvuga ngo ariko asangwa hari uwo muri mwebwe akenye ubwenge nabusaba Imana igabira bose atakinubwe idaterana imiragwe azobuhabwa. Bibiri kitubwira yuko nimba umuntu ari kinabuze uno munsi ushobora kubuze inzira ufata. Yesu yavuze ngo je nzira ukuri n'ubugingo. Yesu niba ari we nzira ukwiye kumusaba inzira ucamwo. Utamusabye inzira ucamwo ntuzoyimenya. Niwe wenyene azokurongora, niwe murongozi. Hari umuntu yari yarabitahuye yitwa David avuze ngo uhoraho niwe mwungere wanje ntacyo nzokena. Yarabizi, yari yarigize intama, yemera ko umwami Imana yiwe imubera umurongozi, imubera umwungere. Yesu yaravuze ko ari umwungere mwiza. Ukwiye kwemera uri kurangukira yuko Kristo kubera umwungere, Kristo kurongore. Ya kandi ukivuze neza mu buryo buri simple. Uravuze ngo ariko asangwa hari uwo muri mwebwe akenye ubwenge nabusaba Imana igabira bose n'umutima ukunze gutanga idaterana imiragwe azobuhabwa. Hano hari nyinshi ikomeye cyane ngo nabusaba Imana igabira bose ntabikuye umuntu wese asabye Imana ubwenge Imana yamuha ubwenge. Jibire muri nosi turi muno munsi harimo ibintu byinshi bimeze nabi, harimo abantu bameze nabi, harimo abantu bipfuriza n'abandi, harimo ibintu umuntu agiyemo atayisanga ari mu kibazo. Ariko hano hantu ubwenge bw'Imana n'ubushobozi buduha gukora ikintu cyo mu mwanya wo kandi ubwo bwenge ushobora kubera inzira. Amina. Iyo wisabye bavuga ngo usaba Imana irabutanga. Jibire turakeneye ubwenge cyane gose. Ku munsi turakeneye gufata ingingo kanaka. Jibire none ni gute Yesu yabaye mu ijuru? Yarakeneye gusenga ijoro ryose. Imagine. Ni yaba uwabaye mu ijuru yarafashe ijoro ryose ariko arasenga kugira ngo ahitemo intuma 12 aprifoterezo twebwe nakwatika Jibire. Yesu yarafite power de connaissance. Yarashobora kumenya umuntu, yarashobora kumenya ibyimviro by'abantu, yarashobora kumenya n'ibiri mu mutima w'abantu n'ibyo ariko ariyumvira. Mugabo ntihagaze kubera afite power de connaissance. Afite intege zo gusenga. Hari igihe umuntu yishimiye ingabire afite ngo ndabona Imana yavugana nanje. Ega urashobora no kwihenda. Iyo usenga urashaka kubona ukabona igice. Ukabona umuntu ukamubona nko mu myaka 3. Mugabo utamuboye mu myaka 10. Yego. Nje tumukwiye gusenga. Umwami wacu yarasenze umwanya muniniya kugira ngo amenye abo bantu atoye. Ashobora kuberana n'ababonye bamwe babacuritse, abandi yababonye kuko yari nayo babwiye mu nyuma. Arabwira wewe uzusura kwikenyeza. Abwira Petero hazunda gukenyeza. Arabwira uyundi yuko arababwira ibintu byinshi. Ubwo kuraraba Yesu mu gusenga kwiwe yari yarababonye ingene iherezo cyawe zogenda. Rero kenshi rero ni byiza gusenga ubwo Imana ikwereke ingene ukwiye kubaho, ikwereke kazoza. Kuko Bibiri ivuga ngo gemwe mazongo azobamenyesha ngo azobose amajambo yanje. Bibiri kavuga yuko ngo azobabwirana kazoza. Rero iyo usenze Imana irakwereka, Imana irakwigisha, Imana irakurongora. Ukwiye gufata umwanya munini uri kurasengera ivyo bintu ushaka kw'Imana ikora mu buzima bw'iwawe.
iyo tuzuse mu gatondo Jibril ni umunsi mwiza Imana ibiduhaye kubera iki mu gatondo iyo umuntu avyutse atotangura guha umunsi Imana fata juste uwo mwanya mu gatondo igihe cyose ubyutse hari igihe umuntu avyukira kuri telefone mbere nizo kurongora umunsi kuko imbere yuko uraba telefone imbere yuko ukora ikindi kintu utangura gushima iyo Imana yaguhaye ijoro ryose ukaba uri muzima hama ukavyuka ushima Imana ukereka Imana umunsi wawe ugasamana mpubwenge uyu munsi fata ingingo zibereye Imana nshoboza mpure n'abantu bo uno munsi nshoboza nkora ibintu byo hama Yesu avuze ngo mwahe musenga ubudahumeka reka naho ushika ukazi wawe naho ufata 5 minutes je tukabwira Imana kuyikunda ugasenga Imana fata Imana haza kuza abakiri no munsi ariko ndasenga Imana undongore kubaganiriza neza undongore Imana yonja gutwara bino biribwa undongore Imana ano marticle Imana nze kuyatwara ahantu habereye undongore Imana mpure n'abantu bo reka ubuzima abantu ibintu byacu biri mu bantu mugaye Imana ishobora guza n'abantu hamageze mu ijoro shima Imana ku munsi wawe ko wagenze neza ubwo buzima niba bwimenyereza uzokwisanga bamugoreye gusenga cyane ko usanga ingingo zawe zose ziherekezwa n'ikiganza cy'Imana amina ndizeye yuko aya majambo twaje kuganira yashoye kubakora ko yashoye kubahezagira ahantu yagukuye kandi ahantu yagushikanye ngo dufate umwanya wo gusenga muri no mwanya rero ushobora kurikira dukurikirana muri no mwanya mugabo hari ingingo wafashe cyari ingingo ngomba gufata ushaka uburongozi bw'Imana ndagomba tugufashanye gusenga usaba Imana igurongore ikwereke ibyo ukwiye gukora kuko uno munsi ushobora kuba dukurana uhagaze ahantu mu mayira abiri ukavuga mbega ncaha cyangwa ncaha kuko iyi ngingo ugira ufata uno munsi ishobora kuzodetermine ishobora kuzokwerekana ibizoba mu myaka iri imbere rero nagomba dufata umwanya gusenga adufashe gusengera abantu bafashe ingingo zitarizo uno munsi ariko arabona ingaruka zitarizo birivuga ngo rero cyane urupfu ingo wafashe uno munsi shobora kurikirazana urupfu mu buzima bw'iwawe mugabo turashaka gufasha dufata umwanya dusenge kuri Imana igushoboze suri kugurura amaso ikwereka inzira yayo kigira kabiri turasengera abantu rero bahagaze ahantu nko mu mayira abiri batabona inzira ngo bashaka uburongozi bw'Imana aza kudufasha gusengera abo bantu hama tuza gusengera n'abantu bagwaye abantu bafise n'ibibazo Imana ibacira inzira kaze ego murakoze cyane reka dusenga Imana dusimana irestore ibyatakaye data mu izina rya Yesu ndagushimiye cyane kuri Imana nziza kandi uri Imana igira neza turagushimiye ko ijambo ryawe kutwereka Imana yuko mu buzima bwacu mwami iyo tuguhaye ibyacu urarongora Imana intambuko zacu urarongora Imana inzira zacu mwami ariko muri kano kanya abantu ko televiziyo yitaje mwami bariko baricuza ku ngingo bafashe muri kahise mwami uno munsi zagize ingaruka mbi mu buzima bwabo ariko ijambo ryawe riranyereka Imana kuri Imana ihestora uri Imana inagura mwami imyaka inzige zatwaye mwami urayidushumbusha mwami uri Imana ishumbusha abana bawe uri Imana ishumbusha abakwizeye mwami kubw'ubushobozi bwa mpwemuyera papa turasengeye mu nteka abateleviziyo yitaje muri kano kanya mwami yatakaje ibintu kanaka mu buzima bwa mwami waje harabatakaje ama business yabo harabatakaje imiryango mwami harabatakaje ubuzi papa kuko wafashe ingingo mbi mu buzima bwabo ariko tu as un Dieu qui restaure mwami uri Imana restaura uri Imana ishumbusha mwami ndasengeye abantu muri kano kanya mwami ubashumbushe mu izina rya Yesu Kristo nibyo bari ko barahogreta mwami bari ko baricuza ariko ntibogwa mu kwicuza mwami no kwikondana kuko uri Imana itugirira neza uri Imana idukunda mwami ijambo ryawe rirambira ngo usenge ivyimviro by'amahoro atari ivy'ibyago mwami ndasendebwa bya vyimviro by'amahoro mwami bigaragara muri buzima bwa mwene data mwami ariko arabateleviziyo itaje muri kano kanya mwami erega mwami tugwetse umuryango mwami wasubiye inyuma mwami wanje wongere Imana nagura ivyabo wongere Imana bashumbushe mu izina rya Yesu Kristo shumbusha Imana mu papa ariko abateleviziyo itaje mwami shumbusha Imana mu mama ariko abateleviziyo itaje mwami shumbusha umuhungu n'umukobwa mwami bariko abateleviziyo itaje mwami baratakaje mu buzima bwabo ariko ongera ubagenderere mwami urestore ibiberekeye byose mwami ndasenga ngo mpemu yera akore ku buzima bwabo la main de Dieu ikore ku buzima bwabo irestore ibiberekeye byose mu izina rya Yesu Kristo reka muri kano kanya mwami hazi ntango shasha mu buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo ibyakera Mana birahise mwami ariko Mana ushizeho bishasha mu izina rya Yesu Kristo ahari ubugaragwa mwami tembesha Mana amazi uzobukoze cyane mwami wanje ndakwetse n'uwo muntu mwami ari mu mayira abiri mwami ariko ari badingingo yofata ndamusengeye muri kano kanya kugira ngo mpemu yera amurikire amaso yiwe mu izina rya Yesu Kristo mpemu yera arongora ibirenge byiwe mu nzira zo kugoroka
mu izina rya Yesu Kristo. Dawidi yavuze ngo uhora n'umwungere wanje sinzokena, ambyagiza mu cyacu bwatsi butotahaye iruhande y'amadasuma. Ndasengeye umuntu mwami umurongore papa mu canya cy'ubwatsi butotahaye mwami iruhande y'amadasuma, ngo andongorera mu nzira zo kugoroka kubw'izina ryiwe. Ndamusengeye umuntu mwami umurongore mu nzira zo kugoroka mana kubw'izina ryawe mwami, kubw'icubahiro cawe mana yanje. Hindura umuntu mwami ega mana yobora umutima we mwami mu nzira zawe, ingingo yagira afate mbi mwami muri kano kanya turihagaritse papa mu izina rya Yesu Kristo. Proposition kira muza kitari yo mwami turagatse mu izina rya Yesu Kristo, mu mutima we mwami yumve abihiwe mwami nibitakuva ko mwami, yumve mana amahoro n'umunezero mwami kubikuva ko papa, ibikuva ko muha amahoro mwami, ibitakuva ko mwami yumve guhungabana ku mutima. Uzobukoze cyane mwami wanje, ni mu izina rya Yesu tubisenzemo. Amen. Amen. Data mwiza turakwesa abantu ko radukurikirana data mwiza. Mwami bafise ibibazo mwami vy'ingwara data. Mwami bishobora kuba vyavuye mwami kubwo ingingo bafashe mwami bw'icaha bakoze data. Ndasenze data mwiza ubagenderere mwami aho bagwaye mu izina rya Yesu Kristo. Jambo yaravuga mwami ngo ingero y'icaha n'urupfu wari ingabire ya mwami n'ubwingo budashira. Ndasengeye mwami umuneka arangurikirana mwami mwami kubw'icaha yakoze byamusunikiye mu ngwara. Ndasenze mu izina rya Yesu Kristo ingwara yose yamufashe mwami. Ndasenze data mwiza yakira ugukira mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze data mwiza ingwara yose yinjiye mwami mugwanzi yanose mwami kibanza mwami igihe mwami yacumura agatuma mwami no munsi agwaye umutima agwaye diabete ingwara yose agwaye data ndayihagaritse mu izina rya Yesu Kristo. Yakira ugukira mu izina rya Yesu Kristo. Mwami umuntu mwami karadukurikirana mwami kubwo mwami amadeni yafashe data yamukwegeye mwami kugira tension mwami no munsi. Ndasenze data mwiza umucira inzira mwami unamukize mwami yo ngwara mu izina rya Yesu Kristo. Reka abone ukuboko kwawe, reka ube umurongozi wiwe, reka ube Imana imukiza mu izina rya Yesu Kristo. Reka data mwiza ugendere ubwoko bwawe, umuntu wese agwaye mwami afashe hose ababara hose. Ndasenze data mwiza yakira ugukira yakira ukubohoka mu izina rya Yesu Kristo. Ubabara amaguru, ubabara umugongo, ubabara umutwe, uribwa mu nda, ugwaye ama intestin, ndasenze yakira ugukira mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo baravuga mwami bw'ishago twakiza ingwara. Ndasenze data mwiza ugukira kwawe kumufate ahari hose yidegemvye. Kujambo baravuga ngo umwana ihaye umwidegemvye wari degemvya koko. Ndasenze mwami yakira ukwidegemvya kuva kuri wewe. Ndabisenze ndavyizera mu izina rya Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Ndizera yuko uno mwanya w'amasengesho kino higaniro no munsi watahuye ikibanza c'amasengesho mu gufata ingingo. Kandi ndizeye ko utazosubira gufata ingingo ukugomba. Nimba umwami wacu yashoboye gufata ijoro ryose ariko arasenga kugira ashoboye gutora abigishwa biwe, ni gute wewe uno munsi utafata umwanya wo gusenga? Kuko ingingo zose uri kurafata izo zogaragaza uzoba ejo, izo zogaragaza icyo uzoba hirya ejo. Je gutuma uno munsi ingingo ushaka gufata tangurana n'Imana, gendana n'Imana, reka Imana ikurongore, reka Imana ikubera intsinzi kuko niyo yene ishobora kurongora. Rero nagoma saba umutumire wacu agira akajambo kanyuma vuga mbere ko dusozera. Ego numva akajambo kanyuma no vuga no baragiza ino jambo ry'Imana iri muri Yesaya 55:8 bishavuga ngo kuko ivyimviro vyanje ateze ivyimviro vyanyu kandi inzira zanyu ateze inzira zanje nikora avuze mbere nk'uko ijuru riri kure hejuru y'isi niko inzira zanje ziri kure y'inzira zanyu n'ivyimviro vyanje biri kure y'ivyimviro vyanyu. Urumva ko inzira z'Imana n'ivyimviro vyayo bitandukanye n'ivy'abantu. Nico gituma uko bitandukanye n'ivy'abantu nico gituma dukeneye Imana cyane kugira ngo dukominike ivyimviro vyayo n'inzira zayo tugendere mu kuri kwayo. Rero numva no bwira abantu ko abateleviziyo muri kano kanya bamenye yuko inzira z'Imana n'ivyimviro vy'Imana bitandukanye n'abantu. Rero nuko rero dukeneye Imana cyane mu buzima bwacu ngo tumenye ivyimviro vyayo, tumenye n'inzira zayo, hama tubitambukiremo gutyo onye izo dukora byose bikomere mu maso y'Imana. Amen, amen, amen. Ndizeye ko no mwanya wawe mwanya mwiza kandi ndizeye yuko ino mpanuro ya nyuma igiye kugufasha ugiye kumenya inzi ukwiye gufata
rero ushobora kuba twitwe na muno mwanya ukaba igihe twego turasenga igihe twego turavuga twego turaganira ano majambo y'Imana hari ico Imana yakoze mu buzima bw'iwawe hariho Imana yakubohoye hariho Imana yakozeko igihe twego turasenga hariho Imana yagukijije yagucira inzira utwandika ibizo bimezo cyaho munsi udushingira intaye by'Imana ikirakora tumaze kuronka abantu benshi batwandika dushingira intaye by'Imana ikirabakorera kandi turizera yuko Imana yacu ko yari kera n'ubu ari kwiri kandi turizera ko ari cyo yakoze mu buzima bw'iwawe hama ukaba ufise umutwaro nawe nyene utwandike kuri izo mezo cyaho munsi kandi turizera yuko Imana yacu ari Imana ishoboye rero nawe ubutambika ikiganiro nk'aya mango Imana ibane namwe.